Guys, selamat datang di channel Tito Bastian. Kali ini saya akan nunjukin ke teman-teman kalau ada teman-teman yang mau mengubah notifikasi WhatsApp kalian dengan suara Google. Caranya mudah loh teman-teman. Kalian tinggal download aplikasi Narrator Voice. Kalian bisa mendownloadnya lewat Play Store. Kalau kalian udah mendownload, kalian buka Narrator Voice. Kalian tinggal mengetik apa yang pengen Anda jadiin nada drink ke WhatsApp kalian ya. Contoh, ada telepon masuk, kalian tinggal ganti bahasanya teman-teman. Kalian tinggal ganti bahasa Indonesia. Kalau orang ini Indonesia, ganti bahasa Indonesia. Kalau orang Jepang, ganti bahasa Jepang. Kalau orang Italia, diganti orang Italia ya. Jangan kalian ganti orang Hindia, kalian ganti ke bahasa Indonesia. Nanti kalian juga nggak bisa tuh bahasanya ya teman-teman. Nah, terus kalian tinggal klik love on, jangan love off. Oke. Sesudah itu kalian tinggal pencet tombol tengah. Tuh, ada telepon masuk katanya. Ada telepon masuk. Ada telepon masuk. Ada telepon masuk. Ada telepon masuk. Oke teman-teman, itu kan udah masuk. Terus kalian tinggal save. Kalian ganti, terserah kalian mau ganti apa supaya kalian bisa nemuin file ini nanti ke brankas kalian. Seandainya kalian klik name, kalian tinggal save. Oke. Terus kalian keluar, kalian pergi ke pengelola file. Kalian buka di semua file, terus penyimpanan, kalian klik Narrator Voice. Tadi kan kita buat klik nama. Nah, ini sekarang udah ada masuk di klik nama di Narrator Voice. Ada telepon masuk. Tuh udah ada teman-teman. Kalian tinggal edit, kalian pindahkan ke brankas. Sesudah dipindahkan, kalian cari di brankas. Terus kalian klik nama, pindahkan ke telepon lagi, ke ringtone. Oke teman-teman, ke ringtone, terus kalian tempel. Nah, itu udah masuk nih teman-teman. Jadi kalian tinggal
pergi ke WhatsApp, ke notifikasi, terus kalian tinggal klik notifikasi, terus kalian cari nada Drink. Ada telepon masuk, silahkan diangkat. Ini teman-teman, Ada telepon masuk, silahkan diangkat. tuh udah masuk berarti ya teman-teman. Ini yang klik Ada telepon masuk. ada telepon masuk. Oke teman-teman, kalian oke kan jika udah masuk? Ini sebagai contoh buat belajar teman-teman kalau pengen mengganti nada notifikasi ya teman-teman. Oke teman-teman, cukup sekian dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe,